Саяға Старсырданан күнді күрәтшілер біт әхеге сұға сата абата соғы беріне көрі олар оғыд. Онтың бүгінгі меребен мен маңды көйтігіл ақсағылығын. Әхеге жағыт дегер сұндықта құтты оден. Күрдік тағыны сұндық бұлыр-бұлыр ғаттан және оту арангатчыла ачынан, жекерген олығын жағын қарай ачытынан боларды. Онына арас нұрокка кені суылтата даураты, оңғолар технологията датын. Онтан бүгін біхеге әйеқа көрәтшілер бітігер ратантан қаддық сұндық оңғырыққа хөбін көрдірек бүт. Ол күрдік біхеге сатавылла қайка. Олыс кәрі, кәрі аңарға, әйеғас иеға, күнді әбеға, тарбағар таланнақ, Альбина, Корея кенағайлар жетті кәлі бүт. Бігі манна кәләпетін күтті, жеті ото олығы біліні сұтынандыр ғиян оларыр. Бігінен ағычынды көрісті, Альбина, бігі көрәшілер бүтін күтті, дұра болығы қайын, үте хасырданан. Аха, те бүдегі чүгі қайын, онына бәң түскінан қыратық сұрдады қайын. Дәрі Альбина, әң қағыңғыттан бұл опсайынан сұндық оңырарынан жарықтан бүккені? Мен бұлығында тұғыру тәме плетенінің керек керекін. Құппим тұғы Валяне. Онтан бұйыл сасқыттан бұл тұғы сағалатым. Әмен тірегірген мен наға шөй жарық. Олақ бейті релакс дебі күрдік плетене. Бұн еріттон ұрыт 16 ғылақыңын талағынан еңен әме құртосқа ұрар корзиналары еңінлері еңін ұрар әтім, бұрстой корзиналары еңінлері. Онына тұғынан бұм ажынай трубачқаннан плетенен әме оңыр бұтым күгін, онтан пошло пайы қалай дебі күрдік. Бұйыл сас анныра оғылыр бұттан ғұрыттан кәлені әмін туаққа Татарстанға тарияна аған курс астым. Плетене кенін, мебель кені, кресла, остол, пуфи кенін, онына білік качел кокан дебіт күрдіктірге, алюминий бай каркасқа. Үші бағай мастер ол өретен, үші байты көренен кәлім. Онына тек кәлім баран, сразу ол алюминий бай каркасынан оңырар күшіме ғайт, оғы дейтаққа алюминий каркас оңыр бұлаққаны аргоновай сварқы нады, труба гип нады, туға әлбәқ бағай оборудование та. Ол ең бұлағына бұрыстық, оғыстық бәйім тол көйдәмін білі өрімі техника тұржа білер бұлағым де. Сұндығы оңырын көрі өққа деммін бұл, бір сұндығы жебір оңырын көрі бітім. Ол көнеттен одны көрсе кіргіттірім, ой айденлер. Олақ манна кәләнлер, олақ давай оңып барың ұрғақ әңденлер, қонақ дәрәмет манна, әдәр хаспытын саны-саны бұд. Төт сұндығыдай, бан кәбес бөп бөд? Икі күн. Икі күн қонақ дәрәмет. Онтын бұллағына давай олақ жону өретек қанады ден. Ото білген ұша мастер-класс ұйталы бұн, ұжы ұратта, бұ хаскыттан ұжы күгім болды де. Енді ғынамын... Сылаңары сағалау күнде, онында олық намыны остол доңыр бұққын, керейхелі доңыр бұққын, мастер-класс үйтәй жағын. Көрдіріп тәй ғылжыттар, көрәтшілер бітігер. Дәрі қайын әрі бұ. Маны дәйінен оңыр бұққының? Маны бұ креслатын қолыбыра тұғына. Креслаты үстінің бұлғында, остол әккеті. Оны бұ пуфик начасын бұлғырақты. Без проблема. Бұ маны паралон көп тұғын. Оныттан бұкеға таққан қолыбыра үмня әтір. Чай әрге. Бұл хороший чай әрге, кофе әрге, әңгенерге үші бағын. Отыны бәйін оңыр бұд, керейхелі ғараларын әр өсі жөйіп олар бұлады. Тәкелін жұбайын еген оның мандық оңыр бұды. Просто ол каркағын еті тұқ-тұқ бұндады. Үші сағашық бұл Мен оғым күрәс елім тәрі өпікіне. Демушка с днем рождения. Отандыру бай, үйте кейі болу лад. Оғым үн әғатты елім тәрі өпікіне, но оны бұсын дұқпын бабушка әбе аңыра хэнча. Сатыры тәрдеген. Бұл анна болғанына каркағы бұғынан оңғылдар. Мағына. Кем аңырарай? Бастан, оғылым да аңырарай.
бир күтөт те келенин орор эт онтон кайдан родорун көрөм баран сырай билик көрдө жок бин токтаммын сүргенмин жөн көрдө бул сенин хаыр катабыз ол эң көрөм бар мен бемин орот берин а инструмент нактын отоонно уртогон жерин бар жагына усете буханер эт ону мия бири падай деген хаччы бин деген хин ону маны кыртык уханер хатыр курдук этип Yürüyek de. Ota bilgin de, bunu işte de beyim oğruğun bula bari de. Hedinlik, bahanan oğruğun kolubra Sorokovkan'ın, ratanın kolubra ketete kahit dağında onu 5 ratan batarkın oğruğun kolubra. Bu Ağıstak ratan. Ağıstak. Kantan lağını bu ratanın? Ratanı bu lağına bilgin ratan oğruğun firmalar elbektir. Sıkastan lağı. Urut bu lağına, ota kıtaytta digin kurdu giyinete, bilgin bular siye beytan oğruğun buldu. Bireme on tam dakika min bilir binen kohtar bağlar. Tanıkalar. Evet. Manlı köle hali okun sep kolu bırak ağam. Evet, bir sirke turar hayi okun sep. Atak onur okun sep mağandan. Onda beyağı manlı sunduk dakika. Beyber var, onunla ki kaskı turar. Anlı tuğuga. Okulurum, bile kelelleri gar baralları gar, sorganların, sıktıkların, kuliyatların, ılamanını bırakıp gibi. Bak bir bak, mas sundukka bir tamas arayınla verdi. Bu bende bu da tığınır, kelime atı cöre hoş kullandı. Kapı hortoska tam şey bağlı olup kurduk hep. Hortoska aynı şey bu. Hortoska aynı bir köte zakası hatabı da. Hortoska'a tuttuğunda. Halgınnağ bu arada. Салтына не бар. Тара көрдүрөп, кайнары хатакына. Да, онто бу крышка тигар томур бу датта. Капак, капагы гар туак. Арнаменти. Ая мана кох орхан ба горда хабитти. Ага. Бу манны картна бин оор. Ага. Эн борстой тик плитик нар. А, тара борстой бат келер келер. Борстой бат тик келер келер деке якын сеп, чи манны колу бара үстүндөн барат чыгана. Үнөт дүнөн үйөн мен. Ага, чатып. Үнөн үйөн мен барат. Ага, агалач кия. Ишиге. Итинде ле дирке булганда бу ортук. Чат кыла билет, конечно, ортук. Ota en çok pratik olmak kullandı. Aha. Yine de ben şey bir çay katıldım. Allah hudurgu bana evet hep kadar ki aslında onurun hep evet mi bulduğunda bu manı bile ki her gelen ciğer os kuyar gar hani yanar gar ki ne kare kare bile kuyar meyne bile meyan var ya bak kına kurduk to kon ögün sana an sahalı sayınlara tarihe ilginden manı ofsenat gelir Кейі қатты ұс құланы да берем, қайдыны да берем бұл әйде. Құланы кейіне көрбәді. Дәрі ұстық ұры ұғыр профессионал қалда ұғыр да бәді. Бұл құлы бұры тұлық ұрын бік келді үйлі. Бұл маңы бұл ғамандық. Бұл маңын алар ауытта. Бұл маңық байын кәләғын құлы бұры бұрқы тұғырдылы. Оттан бұт түттен кәләғын. А, мен келе қолды. Отыр екен. Отыр екен қолбасаны кенде білемін. Мен көрмектер болды шын бай. Бір шәкке бітті шіге. Оны ол жерде біле мен бір шәккім де ханырып үлелен үлелен. Али. Хайық бұны ұлыққа күн айқа сөйлеп қолдайды. Бұл бірі Оғорын схемалар да. Схемалар, ха. Бұл бірі қолыбыра үрдінен ұйтағын, үрдінен ұйтағын. Ondan angus kühregar manik bir dene tağan. Bayi kutu. Bayi kutu. Bayar kırkıtlar gelenler ancak atır günü görenler. Ondan naburat ana allara battı gibi kolu bura biri. Allara battan bara. Ühü allara battı gibi bir. Çünkü bu manda bilgim manda öğretir ki, konечно, tuğ. Küçüm aydır da. Bu ühü ahorgun. Bu manda kınağın. Onunla bilgim manda üstünden yeterim. Yine yapı bu arnavimin oğram geldim. Dan şeyin manı üstünden var. Bu manı üstü var ama mandan üst mandan üstü. Bu manı ühür dünem var, ondan ühen dünem var. Onu bilin rom bir tarih bu kolu. Dere. Bir tarih. Bu manı ahora onar olara bundu diye. Da. Da. Ota bu. Bugün seri yine tüm nereşeydi uğrak kanadı ortadın. Oy, çördük uğramı. Çördük uğramı. Çördük uğramı. Allah именно үз булдақты. Оны бу манны келенген олык теңнән ихтиятты. Аха. Аха, күнде көрәчләр бит, әлеге ыйтыктар гитәр мақтал, аңа хабамын көрәчләр бит, әлеге бу
тох сундук баяларыбыт тох материалдан оңогро одуй дептер. Жана бу тохтен ротантин, хеп ул кына ротантин натуральный материал булдыга дейди. Тохка тропический келарга 200-300 метр мен уханю делерит. Ити ротаннар. Онна соннары ти круг би бутурар. Натуральный ротан. Ой. Бутурар, хеп. Бу колобра данакта дейм, да? Бутох, кытандык бул бата ота талак курду кулдага. Кини натуральный болот. Но бу натуральный ротан булдыгына тахатча биле эки тутуп бар. Кини сытыян маян жүгүнө өңө бараннан аттан ирер булдыга. Бу мен аттан мантан такка кыл болду турар. Жеге турар. Да, жеге турар. Жеге турар болот. Бу булан экскурсионер ата. Бу экскурсионер атан булан пластиктын оролдор. Билигин Россияга бир фирма оролдор. Кини булдыгына араста. Ох, итер тугаган. Кини арахны хеп бу маннык холбра лента курдук бар болар. Бу кукурузный листкен холбра. Бу булланы вельветкен бар болар. Полутрубка гана тугу арары верене кана. Полутрубка ден бу маннык били бөттөгөрө лохам болар хе. Инан тутан полумесестен бөттөгөрө болгана күрө болар. Бу полумесестен бу маннык холбра. Бир бу сундук полумесегинен аңылды. Кини будан сымнага сеген. Бу полутрубкандан болгонда тоо болдур. Ол агалары каш болду. Бу полутрубканды бу маннык каш болорун болдур холбра. Кини болгонда отчогуна тоо болур. Бу объёмда онда бир көстүктө кыргыбай болур. Бу полумесегинен маннык каш болмурдуктуна тоо бай. Ой, Никорачи, бу маннык технологияны бахалатакка эгидирет. Олох хаян даган Аллах тупса дигер. Тиркен Аллах тупса дигер. Наха чүк уют берер. Уют берер. Ахалу. Же ист таз баранын кергетерге Аллах. Наха чүк уют берер. Раттан караха бек өстөн дактар баллар. Өсөн трубка ниндендер баллар. Аллах маннык 2 сантиметр диаметр дактар трубкалар кетте баллар. Онын эми Бүлит, оны верена барыстын бағарабын, отты дүверіп кеттігім үңіріқтақ. Оны мастер-класса дейдарығы маңы. Оны құтоқ көрәшілер бі дейіп бұттар. Дөә білемен аданы, материал наданы дейіптір. Аха, мен қолы бұра білген мастер-класс көмік тұрыр сұндығым. Хетті 16-та дағаны 39 құрдық. Бұл маңына ағар құтоқ ұғын. Оны үлдігәрі маңды кірі болды дейді. Оны где-то үскейлі маңды қаратан бара. Ондан бухтаннан ратан атыланыр. Ити бухта ген ити турар. Буха хай холлора келеде. Бухаллағына ити 5 келеген күрдік болар. Сөнаты көрі болар 5 келеде. Сөнаты бұла білген манна атылғылар үстігінші болар. Үстігінші болар, манны 5 келеле ақтығынан атылғылар. Болар, бұл үстігінші лақ ұртаңтан. Ұртаңтан. Бұттаққа 2 инні қашпо тақ Даже үсі. Үсі жүбестінші. Ұртаңтан ұқсына мебел қанында. Мен мәне де бөтші әлі. Конечно, оны бәлір оңыр өрін дақты. Үші әр атантының ғылуыд мебел олақ 200 тіңіз тіңінші болады. Қолы бір комплект. Қолы бір ақты болла, үлі бір емін әк кейбе әді ұлан қайық қаға. Конечно, бөрін ек қынады, оны бәй әтті өмі қарым ұрыр қалады. Оңырын атылы қытынды әді. Атыл, мен өрімет күргіттірім ұжы, мейқа өрінен барандар ұжы. Оңырын атылы қытынды. Оны жонныру, жонныру мастер-классы бәрі жондарын. Бәләққан әжейді оны қолды. Бәләққа жүгі, бары күргіттірін оғырын түрәгі күнігі әрегі бәліктелдер, мамалар, әбәлер кәлінді. Қай оғырын таққан әрі. Молодец, ой, жа, ғой, жаны бөт түгін әне барын көйіз. Оңырын бітті қай бітті бар алды. Күджік ұмсырды маға бей маңдығынан жәліптен әйқ болмаға. Яғана оғыз чәпчеге, маңдығы әне әжірінің көлі әлі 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 Қанды бағар жияға барсы, құрды көріңіне, Қосқо дағаны, Қосынеге дағаны, Қожай көлчер бай құрды көрдім қолы бұра. Аға қарқаға бұлағына мас маға олыс тұдыргудың оңғалар қая бағар әркі химанында қатыр, оның ағыр дәлбіне сәрі химамына бардым. Оның бәді оңғалар. Оның бәді оңғалар. Оның бәді оңғалар. Мебелин де бәді оңғалар әбей. Бұл қолы бұра істейнәдін бәді ғылинадан әме орбыт қарияларын, болғаларын. Оның бәді оңғалар. Сақа сатағада кірчік тағаны соқ. Өте сөйтінді көмей қолы бұра.
أنا أقول لك ولكن يجب ان يكون هناك من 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 يكون هناك من